common coffee-related terms with their correct British pronunciations. Espresso. S. Press. O. No. X. It's not espresso. Just S. Press. O. Macchiato. Macchiato. Emphasize the A. Avoid saying macchiato. Cappuccino. Cappuccino. O. Soft and smooth, not cappuccino. Mocha. Mochu. Say it with a soft O, not matcha or macha. Latte, latte. The A is long, la, not lat. Americano. Americano, roll it out smoothly. Americano, not Americano. Affogato, affogato. Keep the G strong, like in goat. Affogato. Cortado, cortado. Stress the middle. Cortado, not cortado. Ristretto. Ristretto. Say it quickly but clearly. Ristretto, not ristretto. Espresso, macchiato, cappuccino, latte, mocha, americano, affogato, cortado, ristretto, frappé, espresso, macchiato, cappuccino, latte, mocha, americano, affogato, cortado, ristretto, frappé.